Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, a'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz-doic daaih buangh yie Iu-Mienh Fun Channel. Ih hnoi yie daaih ndau ganh ka'ndau hei, mienh muoz-doic aac. Yie lauh haic mv taux naaiv norm hei aqv loh. Janx guon wuov COVID daaih ninh mbuo wuov mv maaih janx daaih maaic ga'naaiv benx. Wuov ih hnoi yie cuotv daaih ndau naaiv mangc gaax. Mienh muoz-doic aac, mbuo gan jienv mingh oc. Daaih mangc gaax yie mingh saau, mangc gaax ndau hei lorqc, mingh saau nziaauc hnangv. Caux jienv mingh mienh muoz-doic, tov meih mbuo yietc dauh zatv norm link, zatv buoz-ndoqv nyei, zatv jienv subscribe. Mv pieux diuh nzunc yie zoux zingh norm clip oc, yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic bieqc daaih mangc nyei mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Daaih mbuo mingh mangc gaax mienh muoz-doic aac, lauh haic mv taux aqv. Naaiv wuov ninh mbuo guon, guon daaih lauh deix oc. Zanc nor koi zanc naaiv yie bieqc mangc gaax haaix nor. Mienh muoz-doic caux jienv mingh oc. Ih zanc yie taux naaiv ga'nyiec daaih, naaiv nqa'haav cie naaiv, ninh mbuo dingh cie dorngx naaiv, dingh buangv nzengc, ih hnoi taux mbatc cie camv nyei. Caux jienv bieqc gu'nyuoz mangc gaax. Dangh gaax ninh mbuo maaih janx camv fai mv maaih oc. Let's go. Yie taux naaiv gu'nyuoz daaih lorz mienh muoz-doic aqv. Naaiv bung naaiv nor ga'naaiv nyanc hlaax njiec caux ndiev maengx deix maaic biouv hlaax. Naaiv buatc maaih mienh maaih janx camv deix lo ih zanc naaiv, buatc hnoi naaiv, buatc hnoi naaiv sekv nzieqc nyei. Mv maaih janx ih zanc naaiv, zanc naaiv gauh mbatc deix janx camv deix dien oc. Ninh wuov diqv dorh mbuo njiec ndiev mangc gaax, nyei aengx ga'deix dien nyei mv bei. Maaih ga'maeqc lorqc haaix naaiv, maaih ga'maeqc, maaih ga'naaiv hlaax. Naaiv ga'maeqc naaiv, maaih maeqc, maaih ga'naaiv nyanc la'haaix. Lauh haic maiv, guon lauh haic oc, mv nangc maaih janx camv haaix lorqc, mv baac maaih biouv longx nyei naaiv. Maaih biouv la'haaix, biouv nzimh la'haaix, maaih ziex nyungc ziex nyungc biouv nyei aqv. O, lauh haic mv taux mienh muoz-doic nyutc ziux ziux nyei hnoi naaiv mv baac maaih nyutc nyei mv baac ndau wuov nyutc nyei mv njuov ndau haaix, benx nyutc namx nyei nyutc oc. Mbuo mangc dorng wuov ndiev naaic, ninh maaih ga'naaiv nyanc, maaic biouv la'haaix. Dorng ndiev nzengc, bung deix maaic lui-houx, maaih m'sieqv dorn nyei lui-houx, jangc dorn lui-houx. Dorng wuov ndiev nzengc mienh muoz-doic aqv. Norm dorngx yie ziux jiex bun mbuo mangc gaax lorqc. Yie ziux jiex bun mbuo mangc nyei. Mangc naaiv, bung naaiv ninh maaic biouv haaix naaiv bung naaiv. Maaih ga'naaiv camv nyei naaiv. Norm naaiv ninh mbuo ih hnoi daaih maaiz ga'naaiv nyanc nor naaiv. Deix janx naaiv ga'nyiec naaiv maaiz ga'naaiv zueiz naaiv ga'nyiec nyanc. Bung deix biouv naaiv, ga'jauh biouv, biouv nzimh. Ndiangx-guaa, guaax naaiv mv baac mv gaam lorqc mienh muoz-doic, mbuo daaih bung biouv naaiv mv zeiz nyei naaiv. Zuoqc daaih ninh mbuo gaeqv huaav daaih, gaeqv huaav daaih bung daaih daaih opv daaih hnangv ninh mv gaam aqv. Gan naaiv jiex naaiv, maaih ga'naaiv janx yaac buatc zoqc nzengc aqv. Bung coqv haav bung naaic wuov maaih lui-houx la'haaix oc, hitv daaih dorh mbuo jiex mangc. Bung deix naaiv maaih lui-houx. Zinh ndaangc wuov douc wuov gorngv deic-bung longx wuov douc mv deix dorngx naaiv, yangh jauv zungv haih yangh oc, mbengx jienv mingh hnangv. Ih zanc naaiv maiv janx, maiv janx daaih, buatc ih zanc gauh maaih camv deix lorqc. Yie mbuo heuc ga'naaiv huv mbong naaiv, hnangv Janx-Taiv nor gorngv heuc ตลาดนัด wuov, yiem gaengh ka'ndau nyei hei naaiv. Ga'naaiv huv yaac maaih, ga'naaiv longx yaac maaih lorqc naaiv. Nyungc baav naaiv, dongh oix lorz ga'naaiv huv deix nor, ninh mbuo daaih naaiv lorz. Maaih deix yaac maaic longx nyei, maaih deix yaac maaic loz ga'naaiv, haaix nyungc maaih zuonx nzengc naaiv orqc. Yie ziux wuov bun mbuo mangc ndau deix naaiv. Maaic ga'naaiv huv nor, yie gorngv wuov diuh ziux bun mbuo mangc. Lui-houx naaiv เบอร์ 2 naaiv, ninh zuqv jiex lui-houx naaiv daaih naaiv maaic naaiv camv ga'naaiv, ndui-ndui naaiv. Houc nangv yaac maaih, haaix nyungc maaih. Ninh gorngv ga'naaiv huv hnangv naaiv nor, mienh muoz-doic. Ninh gorngv ga'naaiv huv naaiv hnangv nor nyei, haaix nyungc maaih naaiv ndui nzengc ndau naaiv fatv nzaanx lorngx daaih ga'ndiev ndau naaiv. Mv baac mv zeiz huv nzengc lorqc, maaih deix longx nyei lorqc. Naaiv, bun mbuo duqv mangc naaiv. Bung naaiv, ninh mbuo hietv ndau maaic nyei ga'naaiv deix naaiv, ninh ganh hietv bung, yiem bung, corng jienv gu'nguaaic maaic wuov deix ganh hietv bung. Hnangv nor zoux ziangx yietc qongx yietc qongx wuov, mv deix naaiv heuc ga'naaiv huv nor, mv bung deix naaiv. Dongh aax fai aax nyei. Ndau deix corng jienv ndau naaiv, deix corng jienv maaic. Buang nzuih ga'naaiv naaiv, yietc ndorn nyaanh i ndorn nyaanh naaiv, lui-houx naaiv, nzangc nzangc nyei. Sieqv yaac maaih, m'jangc yaac maaih naaiv. Yie mbuo free market nor, gaengh ka'ndau nyei hei naaiv. No, just checking. Janx naaic gaax oix naaic haaix nyungc fai nor. Haaix nyungc maaih muoz-doic ih hnoi naaiv, ih hnoi caux njang hnoi, ninh mbuo maaic ga'naaiv naaiv. Sieqv dorn naaiv dangh buoz nyei ga'naaiv naaiv, camv nyei nzueic nyei. Mv bung jiu huaav naaic ninh mbuo maaic, ninh mbuo lui-houx la'haaix, maaic ga'naaiv longc la'haaix orqc, mv maaih ga'naaiv nyanc norm beiv lorqc. Ga'naaiv nyanc yiem ndau mbu'ndongx wuov qongx, beiv ninh zoux jaax yietc qongx yietc qongx wuov. Ga'naaiv huv nyei, ganh hietv ga'naaiv huv nyei. Yietc horngh maaih horngh ga'naaiv ninh ganh hietv zunv, hietv yie wuonc dorngx wuov, mbuo mingh taux wuov deix dorngx nor mbuo yietv lorz nor duqv duqv orqc, mv zuqc yangh jauv mingh go wuov. Bung deix janx gauh camv naaiv. Ga'naaiv nzoih jaax-zinh naaiv, maaih mbu'ziex naaiv nzoih jaax-zinh naaiv. Saeng-yienv la'haaix deix naaiv. Nzormc bunh saeng-yienv, gaanv puotv ndau la'haaix naaiv. Maaih nzengc naaiv. Dorng huaav nzengc mienh muoz-doic. Aengx huing taux ndiev naaiv, dongh mv qongx faaux, mv qongx faaux jiex naaiv, jiex bung naaiv, ga'naaiv nyanc nzengc, a'jang gauh jiex jiex naaiv, deix naaiv dorng jiex naaiv maaih ga'naaiv nyanc nzengc aqv. Naaiv ndau norm biouv naaiv, biouv nzueic gorngv mv fungc mienh muoz-doic mangc gaax. Ga'naaiv, naaiv, yietc paauh yietc ndorn nyaanh, moix norm njoux biouv naaiv. Gorx domh yaac maaih. Camv gau ga'naaiv nyanc naaiv. Maaih suang dimc, maaih suang dimc naaiv. Ninh mbuo daaih naaiv hietv jienv naaiv maaih naaiv. Suang dimc. Maaih กระเป๋า naaiv. กระเป๋า camv ga'naaiv, m'sieqv dorn nyei ga'naaiv naaiv. Naaiv ninh mbuo maaih deix maaih hei nyei lorqc, mv baac ninh mbuo taux ih hnoi nor dorh daaih hietv jienv naaiv maaic oc. Maaih deix ninh mbuo maaih hei nyei lorqc. กระเป๋า camv ga'naaiv mbuo doic naaiv. Ga'bauv nzueic nyei. Bung, bung janx camv ga'naaiv. Bung zungv maiv jauv mi'aqv loh, mienh muoz-doic, bung naaiv. Bung janx camv gaax. Haaix nyungc yaac maaic, mienh muoz-doic naaiv. Deix naaiv maaic phone nyei ga'naaiv lo haaix, deix naaiv ndau, deix naaiv maaic phone lo haaix oc naaiv. Haaix nyungc maaih maaic naaiv. Liuz nzauh ga'nyiec naaiv, maaic phone, dapv phone nyei ga'naaiv lo haaix. Haaix nyungc maaic nzengc naaiv. Janx camv naaiv bung naaiv. Janx camv oc. Ndutc ndutc nyei naaiv. Naaiv gu'nguaaic, mienh muoz-doic buatc gu'nguaaic gomv jienv naaiv, zinh ndaangc ninh mv gomv. Ninh jangx gomv dangh gaengh lauh. Wuov, yietc jorm daaih, mienh deix yangh jauv kouv nor, ninh mbuo zinh ndaangc gomv daaih, zinh ndaangc mv gomv. Mv bung ganh bung nyei, mienh muoz-doic. Dorh mbuo mingh mangc gaax janx maaic haaix nyungc oc. Maaih ga'naaiv longx nyei lorqc. Mv gaengh ka'ndau hei daaih naaiv oc. Deix naaiv maaic heh, kungx maaic heh nzengc dorng ndiev naaiv. Muoz-doic, maaih heh camv gau. Deix naaiv kungx heh nzengc hnangv norm naaiv. Ga'naaiv dorng ndiev nzengc. One eternity later. Cuotv taux ga'nyiec daaih, mienh muoz-doic, maiv maaih haaix nyungc. Yie mingh daaih saau nziaauc yangh jauv hnangv. Lauh deix maiv duqv cuotv. Daaih nziaauc naaiv, daaih yangh jauv nziaauc. Naaiv nqa'haav naaiv cie dingh nqa'haav buangv nzengc dorng ndiev. Cie dingh buangv nzengc. Njang hnoi naaiv cie gauh camv mbuo lorqc naaiv, ih hnoi naaiv. Wuov, yietc gau naaiv mv nangc maaih cie lorqc, mv baac ih zanc taux buatc maaih cie camv nyei. Yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbuo naaiv, mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Meih mbuo mangc liuz norm video, gorngv buatc kuh mangc nyei nor, tov meih mbuo dauh zatv norm link, zatv jienv subscribe, zatv jienv buoz-ndoqv nyeic hlaax, zatv jienv link naaiv dih norm video yie zoux nor mv pioux oc, haih duqv nduov buatc yie zoux nyei video. Maiv nyungc a'leiz, mienh muoz-doic, daaih naaiv nziaauc ih hnoi naaiv daaih yangh jauv hnangv. Daaih yangh jauv ndau daaih mangc daaih saau nziaauc la'haaix hnangv. Wuov, ziux deix naaiv, yie naaiv deic-bung nyei hei bun meih mbuo mangc. Yie gaengh ka'ndau hei. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc, maaih deix bieqc daaih bieqc loz nyei, mbuo zatv wuov subscribe bie yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo bieqc siang nyei gaav zanc naaiv tov meih mbuo zatv jienv subscribe bie, bie maaih nyouc qaqv zoux jienv ziux jienv video mingh oc, mienh muoz-doic. Yie buangh meih mbuo nzengc njiec naaiv, bun meih mbuo mangc liuz norm video, dauh dauh zipv duqv fuqv, dauh dauh zipv duqv baengh orn oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Yie buangh meih mbuo nzengc njiec naaiv oc. Laengz zingh meih mbuo mangc. Bieqc daan jienv mangc gaax dieh norm clip yie zoux nyungc oc. Ih hnoi naaiv yie buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv yietc zungv baengh orn nyei.